Whutupōro tonu, hei apōpō, whai wāhi ai ngā apataki o te kapa rangatira ki te whakanui i ō rātou tuahangata. He whakatūtū kei te whakahaerehia ki Kirikiriroa āpōpō ki te whakanui i te kapa rangatira i wawao ake rā i te taitara i kapohia ai e rātou i tērā tau. Nō te pō horoi nei i hinga ai i a rātou ngā Brumbies, hei te poupoutanga o te rā tīmata ai te whakatūtū ki te huarahi o Knox.